nkobwatire skuru kikwa moira erioko nyora migirio yebirengo biguro Potters Premium School na ubagosoira ime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwiguro na boigo baisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali ndagira ya balanced diet nechigari cy'ubusombi nkwegerya bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri UCBC imeya kisi nigo babwate ebirasi bibwata amabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokigwa bakogosorelia mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga, kigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubuase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakire sibi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano isano ne zatu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Chingia umwancho murigere ribegeta seni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mogusi no kwegena naritwere uri abere ritwere rukegima nanene mono kwa bere go kwego kya kubwatia emero billion siegeta seni kya Ndizi TV ko rubaga kiete goika chinsa cia bono mogoroba ekeroto go kwarigania centre ya benne ime yemanye Jumatatu asentune ndo mwancho murigere kerenga ekenene kemanye Jumatatu no kwendeka ndonyara ko batogo kumanya manganyara ko baga gwateka ko rubaga kiete goikera chinga kibunechi chitariki nemeronko ebere na kianda chomotinyoka no mwaka bw'ekibibere na meronko ebere nene na manga genderete gokorekana imense ya Kenya alene kerotoro cy'abantu bagenderete go sire magima bo kubwatkana nembure nyinke yo genderete ko enekiwa korene ritanganike gimati gaturanyore gatiari to kwariganeretie asenchira ere yobwenge igobwato mwana na irete sukuru igo akajipoti sukuru serikali kama manyere ntobuneke mutekeri mwatwara mapema mwatotebinga ngakiki abana bakwendesa igati ya Bible komo cia serikali gutabatebya genkyo igoro gusukyo gwe chitariki gyo ko igoro gwe chisukuru barete ebirengerero bya budget ya mwaka 2024-2025 abamenye kurwase ward yerigo maime county ya Nyamira kwenyorera ribaga ryo kubwatuka ebirengerero igoro botumekibwe nibo ime county yo tumye criteria ya first come first serve bantu bari batanga na gocha barengera ine bonse kitwabika ke sub location abamatuno sub location nabaji form baira umuroberi boko bwatuka chifomu cye basere go cya saboro kyo bekerasi ya Kiandame county ya Kisigo cha kabena litiko lya lero
ayo amana yanda mango mwancho morigereria tugukwaria tunyara ko batogosanga amona ekurumo chaka no ikero mweri nyara bwigana bokoya bwate gwetera senjira Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni wora tunyara gwetera Ndizi TV News na bwigase website yaito na bokoya nyara gwetera www.ndizitv.net eri otogendere gusanga asobwamo Lydia Mosenere to kubatanera kwenekya gochera gwetera somo no imanyirite ne ngruko Josephat Hamisi Eritrea ne Evelyn Osero Petro Mukere ro kwenekya chibicaniro gichawe kera senjira ya bene tugukwarigani obe kugusanga na itwikomeryo imanye Jumatatu mwancho morigerensa ya maniko tukochaka kurwase county ya Nyamira se abamenyi be county ya Nyamira nene kurwase wodi eligo malitiko lya lero banyakoba kwenyora libaga eliyo kobwatoka ebirengere ligoro yobutumekibwe nengo yo mwaka w'ekirubere ne 2025 eliyo kwenekya buna chibesa echo chenyere kuba chigutume kwasenchira yobwasyoku nanyana banigo abamenyi abo baba kwemurunganirya okwera na magega kwa magendera se county ya Nyamira gati yabo okwera na ise kwebirenko byexemi okobora kwa maryogo ase Chinyagetari hugosareka wechichiro egati yanda manke ayo bagendera tukuboria serikali ya county ya Nyamira kwenekya buna babere bakubaikiraniria omuliki oito Paul Kapokara boigonigo agotomanya buna nigo abamenya banyara ko bakuboria serikali nerko bekwenekya buna chibesa chinyinge chenyere ko bachikobe kwa sobo koreri bwa magendero akirali tukume county iyo ya Nyamira Bunenjire yamo yo kubwatania birengerero bya abamenyi kurase county Nyamira asobotumeki wechibesa che budget umwaka 2024 umwaka 2025 Lidikulia lero county Nyamira nigo yakoro mu rubiri bwo gusangirirya ebirengerero kurase chi ward Johnson 20 ime ye county Nyamira Tukanda tawo nyari to kaito cyabo kyane repins bati selection ndo batumira ya kwalandi nande kaya yende muki imeye ward yeli goma nigo omurubiri yonyara ko bagukurawa amuntu mu ward administrator bwe ward yeli goma asireta Gilbert Mumanyi uyora omurubiri yo ase chinsamo cheli goma tugoria lero abasaba financial planning ko Nyamira county barete ebirengerero bya budget ya mwaka 2024-2025 eyirengete especially abantu beri goma barwa maoni bari elie ebye omwishimiwa yo bachorete omwishimiwa Emmanuel Gisesa ebyarwe ebirengerero ya sa ya assembly ekore budget yekorunga ward based budget niga bange baerera enchira amagendera manga gendera ko bagakuratera ase baganirie omwemisiyo kurasoro gongoro yo gukinyara ko bagakubwatania amagendera onse boyikira nago bakorera amagendera buna okogania kwa bokole Nenja Marieta nguru kudamari sinyanchera nyakundi kuruli goma chipara chetu nchiriweta kabuya una neba nintu na toregari ri sabuto gweta embure gutwinyinge baka togusinyunga ngaitu gutacha na ntu to request ya serikali buna ntu community health promoters moto inyore umo gafano ito nyaribo oto inyore kiagera twara asukira matuka mange naye twarigereire birasi esukuru chinde chirange na mache roche lakini rende to gusaba sembure yiga birasi bibe maintained abana bari ndubuya egere na ribora nyorire goma to gusuka guchimutwe ande twarigeri chichiro cheito buna gaigari goma getige itonge gweteka ekero chiretera babuya ere temporary okonyora amache gagwichora nonye nabo habamenyi abo nigo bayimurunganire oborai anene ase batebire chinsemo gete chagendere ko bachikombigwa ase bagendere ko bakobolia chichikunyara ko bachikomulekera bwikiranu elio ko bakonya abamenyi kurasa chinseme chiga bere anenkoro ku Edward Bius Mwenga ebike byakorero lakini nambe netra korwa no korbi akorero mbire standard yeli takire ente kana ndarigererie vocation centers to bwata chibwati balimu chibwati equipments na njiri well equipped so igontu tagetenga asijibas chiribabe kororo maanani batobekera balimu kira ji training ye chibwata abanafunzi lakini chibwati abalimu tomanya gochicha street lights asiri goma magwoti ase police ndobwati street lights nechipara gweta echo chia beire chialengo lakini chia rurororo nigo boigo serikali ya county Nyamira yaburiwe kwana kibunango tumekere nengo ya ebuya elio ko bakonya bamenya boiga kwegendereria na bigo konye county Nyamira gukina oiga bana inji barete bangote abalenga malio taisaini Nyagitari ababo linga serikali ya county ya Nyamira ebe kama lio Nyagitari
elinde abarwere ko bakwendo banyora amariogo naro amenyaba boigo nigo baburirie amagendera gokorwa gochasa chinsemo chonsi wanchiriri wa konde wensi gotayo tangu kwa yakundi asati egento ntagete takorigereria ensemeyen arigereri chinsemo chonsi nabono ebinta kore side ye side ndatigete tagete ga kore ebinto akore chinsemo chonsi eginko reporter getaseni kyo wanchete Kyandize TV kurugiga chinseme chiga che wadi Eligoma imeye county ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Biamono omoriki oito Paul Kapokara soroboti orwasenchira yobo ikirano balini ne birengerero kirokende binya ranyara ko biko bwatania abamenyi libanyara ko bakwendeke mbagendera nyara ko bakwendekiwa Mwancho mugire togotkana nayo nigo serikali yaberege kumochiwa nene kubwatkana nuko radio kukwabo kubwatu kwa ritko rero numu waziri wechsemi Ezekiel Machogu agugusukiwa mutwe kwa chitariki cyo kwegorwa wechisukuru weka ekego cha chitariki saronemo kubwatkana nembure nyinge yogendrete kwenekiwa imeyensi ya Kenya Gati ya baibuli abanyarako bagukwana Ndizi TV nigo banyarako bakomochia serikali ase banyarako bagoteba ligabange babanyarako bakonyora banyarako bakwyariganye boikirano nabo igoko babwatoka egati abana babo kogenda ase chiskuru ase boigo bachikonyora emambi yabono nga chiskuru nigo chenyerako bachigosukye gwikira omukobyo gocha Nanya nabonengana yaberege kwewo kuboko na borokia ane na borokia ba junior secondary mnotokumanyiwa no muri kyoito Sam Migenda Mwanchomo ligeli roboti urungo kore teratura senchira yobo ikirano korende to skemoto imeya ewodi ya Masiga East mensemo ya Kyobegi ni gomurobeli obugo chakiwa kukole mwakwegezima unyarako bako kwene kiwali tukolia lero anene ise ya bisyo mu wibendrebwe county ya Kisii uyu nyarakoba wose uyu tanyarakoba wikirana kubatekana na obokungo obwabwata singa yae Nchira ya moyo wakonya abamenya babere bagucandika asegeka na umuchando bwa mache asumurikito Mildred Momanya bakagwikirana na gutwariganirya oroboti urwo Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bwobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy ngobwene bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke birenanye gwancha bare insurance chiko bwatya NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR naboko batarera asenyagatari yabo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose nabo wakesi mwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi
mwanchi umurigeri tosaba kwa biraso muchando yomoke oba kogotoka asensemo yemetambo tokugendera na emanye Jumatatu ensemo nigo abamenyi koruase gati abamenyi koruase ensemo ya Kemera Market na baraba bere bawe sokya nago kwanera ebirengerero byabo kubwatikana nokorari wa kogoswi wa bosyo kitariki cyo kwigorwa w'ekikuru bagokwana hamona Ndizi TV nigo abamenyi abubo igo abanyarakoba bagotogia serikali asebatebire nenchira moyo kwene kiabuna anene mburi yinyinge genda takobe gutwa yenyere ko bage kokego keana chinga kibono emeroberio yechisemira chikoba kogendera chinga ki chamotwe abana baitu ntwatuma rero sauri yembura tutamanyete batangasa aje butuko sensa 1000 ngapi twatuma abana baitu bana Mombasa batikosomo abana ari baitu bagosoma school cha saiga nigo bachicha baka school ona mambia kiara mbamanyite amangana ye kwerende yo ntuma tingumara tokonya abana baitu bachite Mombasa banyo wale babe compensate te transport kiara bona boniga twacha kuri kibasito bato bari kibaire nigo chaga iga abachokoro bane ngogenda balengi chi school bebo ibuya bagenda baike school batebunga school lero teko tiki teyo nge minister yakanire minister ye tiyamanyete abana barura abande Nakuru abande barure skimurogoro abande barure ibaikire chi school bakanyora nga chi school chikorteki chisiekire ngena go sabanga chi school kito chigorwe ekiagara embure sogoto mwako mugime to gosika mwako mugime imbura to gosika chi school like our area ya Usi we are not so much affected ni mbregoro yembura nga ya tura bana bande school yonaro kwa pili to the government barigirerie samwata mechanics mwende ngao katego shike skuru komriti na bana basigete iga because wembura usiga mbura tiarenge nyinga mono otoroji skuru cheito tigachigenderete gusiengima chinga kiecho nigo abamenye abo igo banyarako bakwe murungania anene ogosarika gwechi pare chikyanyalire koba chikoba na omochando omonene bogo eteka chinga ki echichembure nyinge abo igo nigo baorokie okogoswa kwabo bogo chakwera na inse kweri gesa ariendagera kubwatikana nogosombwa kubo yokorwase emegondo ya boda sensemo yende nigo bagokera umurubiro bogo siro wechsemimeye county ya Nyamira wetera okobwato kwa with scholarship asebaganire ti scholarship echo chibe chikobekera anene bali babwate okogania embure ya ture yabere embure re nyinge ya salire chipara chitaka to koligere buna bono cha to misere buna to border bona duare go saba omushimi waito matinga koligere chiparo otema ko gora chipara chiri chigore tu otema ko jibe komoro mu maintain kiagara ndo jenga bono ja to barebo embura ya saliri emegondo yoito ntamso we to kobe kuna twakora topping gaiga waerire kuru mugondo kera bantu ari jugeta kwa compensate abantu twaro sabona abantu bakemina to basoko tweba na kuoma no ekora kanendagire ituna birache bempe gochimutuga iga oshimi wagaba noito asamangana scholarship nero koena na account scholarship iyo terigo ikara mwana injori ochandege to kawaida pia mono because of the scholarship of education kwa duete kwa jagaiga it is working abana bali bande banyorete abana school yenda kwa burungu Ime county ya Kisii anene korwa ase ward ya Masige East nigo morobirio bogo cha kiwa kukolemwa kwa egesimo nyara ko bogo syo litiko lya lero asensemo ya Kyobe gibune nchire ya moyo kwane kebuna abamenyi benseme yibanyale ko babakwenyorera mache nigo morobirio bagokora wa no mo MC benseme yo Michael Mutumeko bwatrane ya bisi yo mo ime representative ya county ya Kisii Doris Aburi oyo tanyara gwikirana kubwatkana no gosira kwa ngina biara ase abisiaye asaba baba bakumuwakilisha wetera manager ya BCI amona Kevin Arwasa asaba menyi baba kugokera umurobero yino atanochiko bakonya kigima muri kito Mildred Mumanyi na nyarako bawikirana sensemina gutwalika ni roboti rokubatia no moyega bogo chakia ogukunya kwegesima gwetera asabisi yo Human Rep Doris Aburi kubwaterane kyombe gyankafu buna enchere ya moyo gokonya abamenyi ligokyanya omuchando bwa mache uyo okorekana asensemo ya Kyobegi imeye wadi ya Masige East imeye bunge ya Bubasi ase okorekana asegeti ase alenge emecheso ao asokoro tutachitaranta ao asogo chisira ase omorobiriyo oragwa no mo MC wenseme yo Michael Mutume asomo
Women Rep Doris Saburi akageire goikirana na kuyora kurinde kubwatikana no gusira kwa ngina byara tanyareti goikirana asato mantenenera aselita Kevin Arwasa asenonya nabo barwa engora yabo na sibateba emerobiri yabo yabosyo aliyarere twende kuri mamache ayagochokonya abamenyi babubazi amacha ekirenga cy'umuntu ne ali akonya abantu bonse mupangilio umuntu abwate no kulimira abantu amache kiagere kirani ngokora campaign na tebeti abantu nabaturi kinyumuko mutwe oyo totoma gali tonto mwakilishe kera ngabwate obokongo tikotanya etigoikirana naitwe oteba etimu eri yaba number 1 igotokonya in cash 20,000 shillings. Team area number 2. And for us, we believe Kiromonto is a winner. Nabarabu Oteva Vaigwe 10,000 shillings. Kunanganji Tobu Anchanio. No Morembe. 190 team area Tangani, Ntoterio Mongina, 20,000. Wa intu akuira amagomba ituna amasige automotive pole nerebuna mwanya abantu siririe mamu mwabo no turi nera samasa Omo MCN nigo agokera egitambukiro kyae Omo Women Rep ase ogukunya egisima ase boigo amosaba gochia kubenyora asa magendero ande egati yabo gokonya ebyombe tangani kabisa tigante bie office Omo Women Rep ngambi yamono asogo chora kyo begi ere masige east asogo toa egesima aso mwakoyo iga sa yuka nto kumota imbu yamono ande togo saba office Omo Women Rep ebinde biri ebinge birororo bobesa boke buri aranyare go toere byombe byaito kenda aranyare go toretera bale mafu kenda ara toretera saba na youth moko mote byarete Omosubati omochole Dolphin Bwari ni goboigo agania Omo Women Rep gusikwa asenga kiyaye are asabisi na rorire abanyina abange bakoiro mungina donye kiara bagoteba mara acting women reps tigamba kanina bono igo Omo Women Rep robwate no yomo oyo tete kirwe kiga kyabanyina aganye firimbi gekobugwa tosoegeti lakini bono igatika to support umungino kurukudonya akora amagendererae ekine kinga kichaye twaje twamwaiga ekero muswari kare ekero murayo ye sanse ekero etoko support akore tamya ndaino gaki kwanza mara to umungina ganya support ya bana ina ase chinga kecho engana ya maskani no morembe etati wa magega ase basaba abaraibonsi gocha amo iliyo goikerania amagenderero obomo no bwanchani no morembe nere nchira yoka era nyare go tokonya toreta amagenderero seito gabo basi usiengima na Kenya yeto yonsi ekenene lugo tosabera omorembobe ati yabarai bonsi kosabono mutegete donya mabwakina simba marenda moja batigaje yaneka ngoripota lya egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi Miamona omuriketo Mildred Momanyi se orobo tiororo ikiranu omuroberi oboko ena na wech basari gochase aboroki wa bekrasi ya kiandago se form 1 nigo bakobo chaka bene ase chiwodi au imeye county ya Kisii aselitko lya lero nigo muroberi onyarako bagogosiori gwa bene ase wodi ya Ibeno kurabwa muno mwemsewe wodi Steve Arika sanyarako bagakorie iranga okobwato kwa wechi form echo nigo kora chigo so wakorekana ase njira yo bwasio kunabo igabisiane chikobaye kwene kinga baliboka bakorwa se chinga chitari kwenyara nigo barachikoba kwenyorera chifomu icho omuriketo ndemo Stephen noroboti urwaso bwagare ime ye wodi ya Ibeno ebonga nyaribari chache nego mo MCS Steve Arika na koroto muroberi bwo kwenda no wechi basari omuroberi orengete go ikera aboroki wa bekerasi gya kianda abo bataikero ne ntunda ya eta yo muroberi yuwe serikali ye county ya Kisii Bitko lya lero abana bali ba form 1 banyo tukwa chifomu baicholi bono to abalentera no chifomu kiri chinke ward nene lakini form challenge 200 lakini kire application enyolenke kenke egere tuicholi nane kweli bageliga ngotebyo mugaba no ito Simbarak bali bakulema babwatisi
na baibori toigule ntira mwatebire ng'a iraundi ende chibesa chimentwe ntoteme una assembly tomente chibesa ase pasari egerekere bakonyora chitoke chigwe chire chibesa chinyigake tugwaka ngambia mono sana ase omogabana oito kobwaterana na omomusi oito Steve Arika asoko toretere pasari ang'e nase tomenyete eji akonyera abanto bonsi etarenga okorumana igo nande twakire ngambia mono buna bono bainyoira abana ba form 1 bari batanyorete igo rende tokwakira omogabana oito ngambia mono na omomusi oito Steve Arika agenderere na omoyo oyo kobana abananchi ang'e sana buna bagenderete gokora igo pasari yabeire transparent sometimes sio kombore bwa gotoka kwanyora ngata bakenda abande banyoreti lakini otherwise ntwanzo chenga egente bona kyaretire obwa mato buya yakero mutise ne kerenga kelyo montanyora ekero kende kyare ngase keranja nabona chitimba to mwana kere naro ko mubamba bona ungakanere ipase ne chiokea ye fisiana yare fisiana erego nonye abamenyi babwata omuchengo igoro echibasari ekyo nigo baganirie serikali ya kaunti ya Kisii kwena kyabuna chifomu nchi saina abamenyi abange na ekerengo kienibo gekwenanwa koimokigwa igoro nande nyino okubuga mono bamente chibesa egere chibe igorake bali barakonye abana baitu basome bonse utambe ogende gotorentera ando mente gintu geke elini nali abana barasome nabona abana chintakana nkonyora bali 5000 bali babwatu muguri bamanya 4000 n'abandi banyora 3000 ekogera bantu bonse tokole ng'ani lakini nokora ng'akiro muntu anyole pesa nkenkenke nakuriginga injira kitoko nyoranga abana baitu basome Steve Arika niga kerego kwemero berie chisemi ya serikali ya Kisii gati yabo ajiri digital asarure irago chiasa amenyi baibeno kobarentere emero beriende ya magenderero abana bakora amatemu umugabana Simbarati nateite abaye certificate babekirwe gutwa bayici nabayibuli babo babekerorio na kibakobeke nande ntubwatu muruburiro rwe computer singi tutegete konyoranga abana baitu kozekere skura gotebanga gora konyeka ekero kwakolire gasi enkongo okonyoro mongina ise gwatioro koga no yondole computer koroswa sinyinge ate ungo kwa ndagera ko oli gwatioro ko ali no iwe computer kini we computer ngoro koroswa sinyinge abana baitu bamanyenga ase twekeire nande na banyore chigasi gwetera online koripoteria Ndizi TV korwase wodi ya Ibeno ebunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii eliataliane Ndemo Steven Miemana Ndemo Stephen ase orobo tiurumurobere buno yubayigo nigo bakogo chakiwa ase wodi ya Kiogoro yo bagokora wana MC wenseme yo Walter Muchache ase abayibori baba wikirana sobonge na kwenyorera chibasari Walter Muchache niganyara ko bagakurie iranga serikali ya kaunti ya Kisii na boigo korwa ase wodi ya bachiko bako bwateraniri gusira emeroberiyo ye chisemi imeye kaunti ya Kisii anene ime wodi ya Kiogoro nonya nabo nigateba chifomu ekyo nigo cyarenge chinke mono korende ase chinga kya mutwe bari batanyara ko bakwenyora chifomu cya seriti kuria rero mbachiko bakwenyora buna abatangani ekito jya chaga twana da cheki 1166 cheki cyo onabegete uniform li kuchwa sajire uniform ngakora nanya aratenga bayibol baita bangiro bwate micha chiri kero muri ara kanyara 3000 kandi roso mwana school bayibol bacha bakuru cheki cyabo cheki jya tigarete anga cheki 200 no chiro bisya bantu bagara pick onko basaba moche gosi ntoko manya omwana omoyibol tu omwana moche moche cheki cyo ko rechi basa tayari agara chikonya abana bari mu school jya skiwo for 1 week ahead a week ya mutigango kutumie koranga bantu bachire boyiri kicho ikendera twana form ya form 1 onye chiare ngike senge kwa satua tukuru account 5 million na 5 million na chitua bakanira se chiskuru school ya school ya vocational center na secondary school yere form 1 2 3 and 4 wana tuana ni form 1 wana ya chiare abantu bachire goishoria asobo ango mugaba nata nande ngoli kabale cheki cyo egera by next week onyora cheki chiri chikonya abana baitu so you exercise igna ikagenda na kioro job is very busy abantu bana staffs bana office my secretary my ward manager
my PA no bara bagane driver yane bagenda tugushurikira abantu asichinjira wao nero ikira bona otherwise exercise kia chage sambi twakira ni sikurigire chinze chigabona saa 7 jerigire kia hele bona form twana n'abantu bagwicuri bayira abatanya aratora abatebi next time we will give them priority vocational center ngo tudore kuba support muna karutu abantu no mugabana aganchirana yakora abana bayitutaye banyore skills chinga chibakonye baraba bakora plumbing baraba bakora driving baraba bakora tailoring use electric courses na nabo nguchitore kubarikera tuwabaire form tubarikire cheki egera na bakonye ke mwendra kiworo ward so far nagendrete ebitacho byaito bya kiworo ward bya Rosribu asset sub location chitenye ebitacho 16 bona byahiri bigendrete ko bose burunge byangere koleta amacha abantu betu bangere gutumia ikonga nande mbagoga chipara chito na chirocho cyarigereriwe cyangere kongurwa embure yatwete nyingi egaterenia ebiragita kidogo lakini bana yangere ko rogana kamukere ebiragita ngoira nabire chipara chito chiroso bicho togotigana na oroboti ururorengete chisemerit koria lero boigome county ya Kisii nigo omorobori Nyarakobo kwarigani wobene oyo Nyarakobo kwena na abamenyi be county ya Kisii bagakubwatuke birengeri byabo kubwatukana omorobori bobwagachi bwechinyumba chirigolirike anigo abamenya baba kumanyiwa ase chinsemo chiria chibekire nsemo obwagachi oburachi kokorekana asense mintangani yabage kokokera egetambukire kyo kurenda nsemo yendete kokere tigetambukire kyo asebe murunganiria ogochorwa gusichinseme cyo chichorire nabo igo oko butorwa kwemeshara ase abakori emirimo beserikali umuliki oito Julie Kerubo na Nyarakobo wikirana somo yego na gutwarigana roboti rokubatia Geikaro nigo giakorwa Imea Culture Hall eryo kwire birengereryo korwa sabamenyi be county ya Kisii igoro yo bwagachi bw'ikinyumba cy'amagori y'inse ase chinsemo Imea county ya Kisii Korengana no Director of Housing and Urban Development asensemo ya Nyanza Jared Boga chinyombe cyo nigo kirachi kwagacho asensemo ya Nyanchwa Ogembo ne Kerubo ekyuke gotoka Nyaribari Masaba. We have Nyanchwa 1 phase 1 which we are going to construct 160 units. The contractor have taken over site. 2 is the site in Ogembo in Bomachoge Chache Nyaribari Masaba in a place called Ekerubo. There we have project for 220 units. All those 3 sites that I've mentioned have the contractor have taken site and they are mobilizing to fully undertake the project. Ensemo y'abamenyi be county ya Kisii nigo borokia okotaisanekane na mono igoro yoko nacho emeshara nabo igasogo chora chinsemo ase chinyombe cyo chikwagachwa. We have raised a number of concerns. One of them, which was contentious for me, is the fact that the government was able to collect funds from us, from the government, from the pay slips, and the regulation only talks about, the Act of 2024 only talks about allowing the levies to be collected as soon as the bill is assented into. According to the Act, it was assented to on the 19th of March 2024. But civil servants have been having their pay slips deducted all the way from July last year. So it is not clear where the funds are going to. But one of the proposals we have made is that the money should be put aside so that it will be used as deposit. When was the advert done so that we can know when and how the contractor was picked, and what has happened in respect to the involvement of the locals? Because as the contractor is moving to site, we should be having such forums and functions across. And finally, we have not known exactly the criteria that has been used to identify these lots where the affordable housing is going to be done. And so, my take, I will request that the CS housing and the PS should come down and really give us the practical part of it, not the narratives in terms of the law. Ensema yende y'abamenyi nigo borokia ugoisanekana gotebabuna nigo bakumoko bakumora ibwense eryo gokonya bali babwatokonyora ogoke. Sisi kama wananchi wa Kisii County tunapongeza serikali na tunapongeza mradi huu wa nyumba ambazo ni affordable
houses. Nonya nabo bwoga nigaenekia bune birengererio ebyo ngo kigokorera bale emirimo. So those concerns were very valid, and we have taken them for consideration so that the National Secretariat can effectively use them to enrich the Regulation 2024. Because today is the deadline to submit those submissions, we have given them room and given them the forms that they can use to make written submissions. But for oral submissions, we have taken them during the meeting. Ingo ripoti rigeta seni Kiandizi TV, editoria na Julie Kerubo. Biamono omuliki oito Julie Keruba saroboti urwa senchira yobo ikiranto gusika motweni gobono serikali yagendere kobage kwero belia boikiranu elio kweneke bunanyale kobage kwena na obokonyi ochia asebali banyale koba gutwara omochando aneno yokoletwa moneto igo kagokwana chinga kyekirana ase eke asongumo yega bwogo chingera ikerisia kyama gwawa iyo toka sebunge ya North Mugirango imeye county ya Nyamira osoro nigo agane serikali chech county kweneke ngutumeka chire chibesa asenchira erengia asenchira moyo gokonya anene baria bagenderete kwa no muchando bwembure nyinge yogenderete kwenekiwa chinga kiecho nigaru kuboro cyase abantere bakweneke bunango babare maiso chinga kibare ase obokoreri bwabo imenyesha sana na tunataka kuhakikishia wananchi ya kwamba kama serikali kuu pesa imewekwa ya mitigation ya emergency. Hii kaunti ya Nyamira itapata pesa nyingi sana za emergency ya hii maneno. Mutafute governor na viongozi. Nimeona majority leader yuko hapa. Hiyo pesa ikikuja hapa Nyamira ifanye kazi. Kwa sababu ni ya emergency. Ni ya maneno ya barabara zikiharibika. Kisii tulipata milioni 400. Hapa Nyamira mtapata kama 200. Hiyo pesa ikikuja ya emergency ifanye kazi na muione na wanafunzi na kila mtu. Tukue very careful na flooding. Mvua inanyesha sana, ukitembea barabarani kuwa very careful. Usipande pikipiki kama imebeba watu wengi. Mtu ati imebeba mtu na unataka kupanda. Tulikuwa na ile mbolea ya kwanza ya kupanda. Kulikuwa na shida kidogo ambapo cartels walileta mbolea mbaya. Hao cartels ambao walileta mbolea mbaya watapelekwa kotini Monday wote. Alafu hii mbolea ya top dressing ambayo imeanza kutembea na kuletwa, tumesema kwamba tutaleta mpaka kwa hii center. Mheshimiwa wa hapa amesema atatafuta center ya karibu hapa tuletee watu mbolea ya top dressing. Na ama namna gani? Oroboti orurwaye omobunge wa South Mugirango Mwancho Morigiria Silvana Sosoro na rogo toira somo timokomo tangani memanye Jumatatu. Toko irana ni otoso asensemo ya kabere ye studio elio tomanyore Victor Sultani obanya tumanyina ya twariganete ime yemanye chigo sori tobasa guskare. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi wamanyirina ubugima bw'amakeya bwatakira umwana ubwatubumanyi ili kwegenderera sama tukale busyo bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo kiri cyage susu niye kuba tukamasomo gucya sabana ili kwenyolera ubumanyi ao ine umwana uguni yakora class ya 5 na 3 uboseta cyetu gukora sukuru nakorete class kiri 12 gose niga bwatubumanyi gite atagete konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College nigo yakwira mabaga aseje course abuna bono mechanical engineering aseba kubundusa welding and fabrication welding turning and machinery egatiche course chinde inse ya mechanical engineering mwigo mbabwate course na building and construction aseba kwigiri masonry plumbing egatiche chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design hairdressing beauty therapy garment making egatie chinde chinyinge mbabwate biga masomo a school of business asomano ga wanchiro gosoma supply chain management sales and marketing business administration egatie chikosi chinde chinyinge ene sukuru bwatachinge karo chingiya eyo boigo ewanchira abana gosoma ase abomo eri kwenyolera ubumanyi ubura abakonya samatuko alibosio. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical
mechanical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control rate machines, na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo. Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika fundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala. Mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigegukwana muno buko asamange batarira stinsa mu kiri cya Gasusu bose bakire esimi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Omogoro mwe mwanchu murigeria na gukwanirie na gukwarigania ase emanye chigosori magayo kunyora mange kurwa sensemo yemanye juma tata yemanye chigosori taite toyachake kurwa segeti kyanyamera ko abwase eligi ya FKF Division 2 abwase etimu ya White FC yanyorete matumaini ya kunyore point ya muika eteka yo mari 90 kurende timu ya Gucha Stars kalimia endoto ya kunyore point yumega yokobeka egoria ya mo asetaika ya 90 na kwa ya chi point isato iyo yatingiri chi point echo chatingiri oborai bwaye ase ligi ya FKF Division 2 ase zone ya Central Mulikito Captain 001 yete asegeti ekyo na gutwariganira orobotero kubwatia Ekemina no kie ligi ya FKF Division 2 egeti kyanyamira kono kyaneta mo chitim chia White Hat FC amona Gucha Stars emarogoba ya igoro. Ense mentangane kemene kenigo kyerete makali chitimu chionsi gutanyonsania. Ensemo ya kabere egoria gosolini go yatogete taika ya 90 engake Gucha Stars yanyonsetie koirera konyoro bwiwe chi point 3 obwo bwakonyire Gucha Stars ko igoro munganyi bwe chi point 4 igora serombe yabo. Kwa majina naitwa John Yamweya. Mimi ndio mkufunzi wa Gucha Stars. Haikuwa kazi rahisi siku ya leo, lakini Mungu ametujalia dakika za mwisho tumepata pao. Naweza sema kwa vijana wangu shukrani eko na kazi ambayo tumefanya. Naomba tuendelee hivyo. Nadhani nimepata na game moja ndio nifikishe lengo langu mahali ambao nafikisha. Otherwise for the day I wish my technical bench, my management and my patron the good work they have done for the day. I wish you the best. Ensemo ya White Hat FC gwetero moro kiobo monene Kirongo John nigagoteba buna ekerengo kia igoro kiekimene kio nigo kiaingereta bagosori baye koirera barabwo gosirie keminane kio. Game imekuwa sawa tangu first half. Tumepata chances mingi hatuku confirm. Pia second half tumelala kidogo, wamepata chance wametupanish. According to that players wako sawa, wamejipanga, ni pressure mingi wako nayo. Hiyo bado tutahandle, bado hiyo pressure ishe as time goes by. Coaching iko sawa, ata point iko sawa na ata point iko wide.
ukipata maplayers wanakupeleka vizuri pia inakuwa sawa. Kwa saa hii nikung'ang'ana nayo, yeye ndiye alikuanga na hiyo mikoba ameniachia. Nikung'ang'ana na deal. Inse yemeno bibere eligi koera nigo bwamereri borabe gati ya Gucha Stars au batang'aine na point inye iguru ase Gucha Youth FC korora nigo ranyoreri bagaria ya mase yemo korwanira gosoa ensemo ya FKF Division 1 korwa Central Zone Division 2. Umuhimu wa mechi ya leo nimefungua hapo na point 4 ni muhimu sana. Draw game ya leo ingemaanisha kwamba lazima ningepigana mpaka mwisho, lakini kwa sasa hivi nadhani nacheza game moja alafu ni malisha shughuli. Mechi inayofuata ni kati ya Neno Namu, nitakuwa nacheza kule nyumbani na nahakikisha kwamba vijana watajituma. So nikimalizana na hiyo game nadhani nitakuwa nimetangazwa ubingwa. Koripoteria Ndizi TV korwa segeti kia Nyamirako ebunge ya Bonchari county ya Kisii Reteria Nendemo Steven Captain 001. Timu ya FC Leopards yasoire ase finali yose semi-final igekombe kia FKF Mozart Bet Cup. FC Leopards nigo yasoete ase kombe kyo maiga yoko yaka etimu ya Compel FC chigolisato ase eyemo. Philips Miyu nigo abegete matumaini a Compel bosio ase chiteka chintangani aso kubeke goli ntangani kolinde KC Odhiambo aga keya matumaini ayo a Compel aso kubeka egoli yo karamangana koba Masemo asiteka emirongebe na gatano na kabere nyanabo Arthur Gitego nigo aete timu FC Leopards ko chigoli bere okoramangana ko ba chigoli sato aseyemo gotingia obobui bwa FC Leopards nako yali bagali goso ase semi-final yo. Sio jambo alipopiga Ronald Madolo akaiwahi alivyoiwahi Philip Simiyu akamkuta mlinda mlango Humphrey Katasi hajaingia uwanjani. Humphrey Katasi alikuwa bado hajaja uwanjani. Humphrey Katasi alikuwa bado anajiuliza kwa nige ni ukweli tunacheza dandora. Kitu cha kwanza kikaingia sekunde 30 za kwanza tayari FC Leopards wakakubali. Changanya FC Leopards wakajaribu kuweza kutafuta nafasi. Randy Bakari akapenyeza, lakini ukiangalia ukuta wa Compel ulikuwa umesimama kwa uimara kabisa. Jepta Okiring bila shaka Jepta Okiring alisimama tisti na kuhakikisha kwamba ametoa mpira, lakini hapa ndipo mambo yalibadilika na Kesi Odhiambo piga kichwa safi sana na kuhakikisha kwamba amesawazisha mambo na yakawa moja kwa moja na likawa bao la kwanza Jeremiah Wangila kufungwa katika mashindano haya. Birthday boy Kesi Odhiambo akinitamkia anasema kwa miaka 17 tangu aanze kucheza mchezo wa soka, anasema kwamba hapa nimekuja kuhakikisha kwamba natekeleza kile ambacho nilifanya kule maeneo ya Mamboleo Kisumu. Goli ushirikiano wa Kesi Odhiambo na Clifton Miheso vile kama ilivyofanyika kule Kisumu, goli ambalo liliwarejesha mchezoni vijana hawa wa AFC Leopards. Angalia tena hapa Arthur Gitego anakuja hapa anaweka dungilia msumari wa pili kwa upande wa AFC Leopards. Alifunga magoli 3 mchezo uliopita dhidi ya Park University, lakini hapa anakuja kuwaweka uongozini AFC Leopards. Ni shambulizi jingine ambalo aliweza kuliandaa AFC Leopards. Hassan Beja akageuka vizuri, aliponyanyua uso wake akamwona Arthur Gitego. Arthur Gitego akamgeuza vizuri kabisa mtu wa Bramwell Simiyu, alafu akamchungulia Jeremiah Wangila yuko wapi. Anafunga bao la 3 la AFC Leopards, bao la kila pili mchezo wa leo, bao la kila 5 Mozart Bet Cup msimu huu. Bila shaka ni bao zuri sana ambao alifunga na sasa amehakikisha kwamba FC Leopards itakuwa inacheza dhidi ya Police kwenye semi-final. FC Leopards nigo era chigotimana ne timu ya Kenya Police as semi-final yone ya kombe kia Mozart Bet oigo asege keminano kindegi quarter final kia gosoletigwe asege kigia dandora so mucho Nairobi. Timu ya SS Sasad nigo ya siretiri baga yogo so ase semi-final maiga yo gwanchana na obobui korwa se timu ya Kariobangi Sharks. Egoli ya bene ya Kariobangi Sharks nigo ya bigetwe na John Mark Makwata yokoleta mangana koba mo sebasa na kwa ya timu ya Kariobangi Sharks so ase semi-final abua sebara chigotimana ne timu ya KCB. Biko tena kausika tena kwa mara nyingine tena pasi nzuri akamegewa hapa, lakini ikaingia kwa ngume akajaribu kupiga fataki likababatiza mtu likatoka nje. Lakini hapo unaweza kusema kwamba upande wa kushoto kwa
wa timu hii ya SS Asad. Upande wa kulia kwa Kariobangi Sharks ndio mambo yalikuwa yanafanyika. Bila shaka, na ukiangalia vizuri timu ya SS Asad walijaribu kukuja sana, pia nao kuja kupata nafasi yao nzuri sana. Kijana Adea Bokins kajaribu kumchagua Stepanos Wekesa kutoka eneo lile la kushoto, lakini akakosa kumakinika vizuri sana, na ilikuwa nafasi nadra kwa timu hii ya SS Asad. Hapa ndio mambo yaliweza kuwajibikia pakubwa kabisa, ikawekwa ikajaribu kutolewa, lakini kaingia kwenye miguu yake mchezaji John Mark Makwata kutoka kwa Steven Bwire. John Mark Makwata kati ile mpira kamchungulia Said Ngare, yuko wapi? Makwata kama Makwata ambaye tunamtambua moja kwa moja, ilikuwa ni kuweka tu rahisi nyavuni. Bila shaka ilikuwa nafasi rahisi sana kwake Makwata. Ukiangalia uzoefu wake, akajua kwamba akitulia alafu aweke mpira katika guu lake la kulia, basi ni rahisi sana kumpiku goalkeeper Said Ngare, na akafanya mambo ikawa moja kwa bila. Bila shaka ni maamuzi mazuri sana aliyofanya Said Ngare, kujua kwamba kipindi kile cha kwanza Makwata alimwahi, lakini Geoffrey Onyango kakuja tena kutoka kule upande wa kushoto kamhada goalkeeper Ngare kwamba anataka kumpatia Makwata ule upande mwingine, kajaribu kutafuta ile near post, lakini Said Ngare akamwambia pia mimi nina miguu ambayo iko swift, miguu ambayo iko vizuri, miguu ambayo inaweza, miguu ambayo inacheza vile vile, na hapa ndio akaweza kuondoa mpira. Ngome kabaki bado ni 1-0 kwa manufaa ya vijana wa Kariobangi Sharks. Hapa ni nafasi nyingine, wakajaribu kuweza kupenya vijana wa SS Asad. Mlinda mlango akajaribu kujichumbua, Umurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti 52 inya 3 5 2 3 5 eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Biemono Victor Obangi asemanye chigosori kurwa sensemo ya kabere studio. Mwancho mugirira igana otowekera omwerio wemanye Jumatatu nseye mokorinde na mange tokwariganirite ayirajiko nyora imanye Jumatatu tinsesato gati abo ayorobotirwa Kevin Mugambi ase abantu wetanye 40 bainekiwa gusiria mayimabo sensemo ya maimayu ime ya Naivasha county ya Nakuru kubwatikana no gwateka weda mwa senseme yo yabakego somba emechi emenke baigo docho kumanya orobotirwa Vincent Onyanja asumura ibese Dr. William Samuruta bakwigura umusangirekano abwoko bwaterana ne chinse chinde asensemo ya magenda yamnanda mange tumira ne chikoraga chinse sato Yorabego mwancho morigira naboko bwatia emanye Jumatatu ya 2 gwetera semitandao ya itokolende Runyara kwa baga kwere kiabuna chibichamanelo kichago chira senchira yobo ikiraniga kwa Petra Mukereriterane kwa Josephat Yamese Ireterane Evelyn Osero lida mosinero inekia nera twabatu kubwatira na sensemo ye manyererio tokukanelia uburigerero bya asemerubiro ekobwatya